Sí, esaki ta nos prome edicion di Aruba Long Distance y nos tin un Olympic Distance tambe den. E Aruba Long Distance a bay 1.9 na swim, 80 na bais y na bay 18 na pia, asina nos ta completa 100 kilometer total. Y Olympic Distance a landra 1 kilometer, bay 40 y core na pia 9 kilometer. Con a bay cu e participacion mes? E participacion ta tin 25 atleta total, e no ta hopi pero pa un prome biaha y mirando tur e contratiempo cu fecha, bo sa, nos a haya, e ta hopi bon y nos a laga e bay door y mi por bisa mi ta satisfecho di locual mi ta wak awe, e safety vooral cu nos tin tur nos voluntarionan riba pia, pues esaki ta un test pa algo mas grandi tambe cu nos lo ke haci ke añanan cu ta bin, dus e ta bayendo bon, e venue a work out perfectly, dus nada di keha. E venue mes, papiando di venue, nos ta aki na Linear Park, pero e kareda na pia i bais, kon esaki ta wòrdu kompletá? E kareda di bais ta sali for djakinan, nan ta bai te Rotonde di Pos Chikito, bin bèk, bai te Gas di Gobernador, i ora nan bin bèk ariba asina nan a kompletá nan promé ròntji, i e Olympic Distance ta hasi e ròntji e dos biaha i e Long Distance ta hasi kuater biaha. Dus nos ta kalkulá ku nan a kuminsá shete or di mainta, nan ta bahando for bais rònt di e último lo ta rònt di diesun or i mei, pa e ora nan bai kore. Depende kon nan kore e bais. Esun di pia mes? Esun di pia ta riba Liña Park mes. A opta pa keda hopi riba Liña Park, asina di mes kaba e siere di kaminda riba riba bais ta largu. E ora riba Liña Park bo tin menos kon ta bisa kontratiempo ku e trafiko tambe. Mas ku klaro, pa un evento asina tuma lugar bo mester tin hopi voluntario, mas ku klaro partisipante, pero tur esnan ku ta hasi esaki posibel pa bo. Sí, primeramente mi ker a gradisí Adeline ku Joseni ku nan gran grandi di voluntario. Tambe nos tin tur e voluntario mayornan di Sports for You ku ta duna un man. E voluntarionan di Sports for You mes, pasobra nos ta lanta un chat di e voluntarionan pa tur nos eventonan di Sports for You. I tambe sigur sigur mi ke gradisí web ku a yuda nos ku e awa ku nos tin awa ter plekke. UTLT ku nan Light Tower, nos tin CC di Green Corridor ku a duna nos e koperashon tur lokual nos mester pa por hasi e evento aki posibel riba e kamindanan di nan. Nos tin Sleep Comfort Matras and Company ku a yuda nos ku spons speshal pa e atletanan pa nan tin pa muha nan kurpa durante e kori. Nos tin tambe Martijn Training ku nan produktonan ku nan a yuda nos kuné awe pa e atletanan. Nos tin Spit and Dollars Coffee House. Ku a yuda nos ku nan kòfi pa asina nos voluntario i atletanan ta lantá mainta trampan. Nos ta akinan di tres ora i mei di mainta kaba. I nos partnersnan sigur sigur un danki grandi na Aruba Triathlon Association ku ta back nos up ku eventonan asina aki. Tambe nos tin VMU, Volunteer Motor Unit, ke hali nan ku ta sin nan kere mi, nan tin hopi eksperensia, nan ta yuda mi dirigí esun riba kaminda. Sigur Alexander Robert ku mi ta pidi speshal pa hende ruta di bais, e ta hende ku polis. E serie di ruta, polis konosé, konosé polis. Tambe nos tin Eric Gomez, tambe semper un pionero den e tipo di eventonan aki. Nos tin Clean Wheels ku Jerusho tambe a duna un man pa yuda aki aya ku konan chikito tras di kortina. Tambe mi ke gradisí Juni Gabriela ku e kayaknan ku a yuda mi tremendamente. Mi tin Armando Morales ku su Sidu i sin lubida Binchi ku Bincho Manzur ku Alvarito ku ta yuda mi semper ku e dinghy pa pone bui, kita bui, saka tur kobek for e lama kual ta trabounan. Ku mi tin ku bisa si bo tin hasi tur kos ta konan ku ta aliviá e organisashon i ta engradesé e deporte aki tambe. Dus danki na tur e hendenan aki. Sigur nos lo tende mas di otro.